Báiyain, sobor goró, ekká gorí tíyo. E buáic sán ekká gorí onora fúni só. Keén asó, gom asó? Alhamdulillah, Allah onorar dorbar ttu gom raikké, ar one gom asó buli acá gorí. Ene dai de rumot zai no fari, rumot zai no fari ne. Allah híte fán basai raikké, háille zai, mui háille bodda uggwá baki no raikí, buzó né? Uzu 7000 tiya, 7000 tiya. Allah híte fán basai raikké, háille tuáñra lomor bori dim, bori diba na, tuáñra last mui dira somoi bodda. Kán gorí bodda sobor, sobor gorí bade, buzó né? Allah híte fán basai raikké, háille tuáñra bori diba de last mui dira somoi pura de sinta no buzó né? Toi cukuriya bodda, házar házar cukuriya. Allah híte fán basai raikké, háille tuáñra bori diba laibo né. Onora abas loiyóre bout kiya báiyain de siní faijjó de óibo, no sinó de óile onora fúno, ibár nam óiye de Mastor Ahmodullah hoó de íbar awasa. Íbar awas yián onora bout zone fúinno de óibo, ar onora siní faijjó de óibo. Lekin ibáttu aññí kissú thiañ fair, añáre házinna thiañ diyum en hoiyóre, háliya thiañ diyum en hoiyóre, aziya thiañ faidde 5 bosóror. Lekin itar loi aññí konthek óiyi de 7 macór uore óiye. Thiañgún aziya diyum, háliya diyum, foóru diyum, en hoói hoiyóre gúrafira gorí raái diyé diya. Onora zuún niki báiyain onlainor mazé fonná foródde báiyain asó, kissú kissú báiyain de endilla rifut ókkol asé de, thiañ foicá loiyóre bolok gorí diyé de, endilla becá bicí nius ókkol, hóbor ókkol añár hañsé asé. Lekin aññí e báiyain únor awas nodir. Ar ze báiyaindor thiañ foicá mariyóre, hái felaiyóre bolok diyé, onora pilis bídiyo cíyar goríyo, onorar hañsé zodi foóñiccé de óito gile. Ar ze ibá niki Mastor Ahmodullah asé, ibáre onora bórosa goríyore, biccác goríyore edvans thiañ nodiyó. Kiyólla en hoilé, añár 7000 thiañ giló giyói, no problem. Lekin mehénnotor thiañ, dukkór thiañ, yíanolla bóli aññí thiañgín kúzzi, hók faile hók kúza foré. Lekin zehón thiañgún noder, tóile añáttu mojburi bídiyo loiyóre onorár muúntu zanai dibollá aá foijjé dé. Kiyólla en hoilé, aziya só, zuún niki Malaysiar mazé hodin mehénnot goríyore, tokollif gorí, hoctho goríyore, thiañgún hamai fuaindóre fonná foráibollá en hoói, fuainde fonná foríbollá hoóiyoré, e mane ki thiañgún bóri de, thiañgún loiyóre nombor gua bolok gorí di féle. E hotállai mor báiyain arókkan fúni só itar bídiyo rekód. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ene bodda keén asó, gom asó? Alhamdulillah, onorar duar bodda gom así, gom así buli acá gorí. Ene bodda aññí onorare Allah híte fán basai raikké, aññí zuma fade aññí onorare hotá dim nai. Toi thík asé né? Toi aññí zenan háile onorare háile dinor mazé incállah dua bori diba laibo, zuma bodda. Fúinno né báiyain, e hotállai añár adoror báiyain, zedún niki báiyain de añár bídiyo asór, aññí itallái bídiyo banaiyí de yían ki gollot banaiyí náki sóiyi banaiyí? Banaiyí de, sóiyi banaiyí de óile laik, koment, cíyar goitté nobúliba. Kiyólla en hoilé, aziya aññí háiyi háiyi dúka, ar uggúa maincé yó dúka naháfan, e bídiyogan banaiyí de. Añár adoror mozulum bái boinain, onora zedún báiyain de bídiyo asór, pilis onora bídiyoare bec bec cíyar goró. Kiyólla en hoilé, aziya aññí bazigi añáre dúka diyé diyé, oinno maincé yó dúkattú basi fare fán. Acá gorí añár adoror bái boinain onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.